Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na ʻāmui faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī. Mai te vāhi ʻoutou e faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa, rauti-faʻahou-hia mai ā tō ʻoutou mau tāvini, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ʻāmui ia tātou te tahi parau maitaʻi nō tātou, e i roto i te iʻoa o tō tātou Fatu Ietu Metia, ʻia ora na ʻāmui ā tātou, i roto i te aroha rahi o tō tātou Fatu, i tō te Atua hōroʻaraʻa mai i teie fānaʻo nō tātou, ʻia tomo ā tātou i roto i tāna parau, e hau roa atu, teie mahana e pūʻohu ai tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua i te roaraʻa o te hepetoma. Nō reira, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, nehenehe tātou e niuniu noa mai i niʻa i teie nūmera nō tō ʻoutou mau manaʻo ānei, ʻaore rā te tahi mau uiraʻa ānei tā ʻoutou e hinaʻaro e te ui mai, fāriʻihia te reira, e terā, mau taeaʻe, mau tuahine. Nō roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa, tā tātou e haʻamāuruuru faʻahou atu nei tō tātou taeaʻe Papi Willie, ʻia ora na Papi Willie, tō tātou fārereiraʻa. E tae noa atu i tō tātou taeaʻe Fredo, te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. E tae noa atu rāua, rāua i muri mai i tā tātou pitopito, rāua atoʻa i roto i te faʻanahoraʻa nā tātou. E, voilà, mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, i tā tātou e haʻamārirau, haere tātou i roto i te tahi pure ʻōmuaraʻa nō tātou, nā mua tātou e hiʻo ai i te tahi parau nō tātou i teie poʻipoʻi. Nō reira, nā tō tātou ia taeaʻe Papi Willie e rave mai tō tātou pure ʻōmuaraʻa. E te Atua tō mātou Metua here, māuruuru ā nō te poʻipoʻi ʻāpī tā ʻoe i faʻatae faʻahou mai ai nō mātou. Māuruuru nō tō ʻoe faʻatiʻa-faʻahou-raʻa mai ia mātou i te poʻipoʻi nei i tō mātou mau taʻotoraʻa, e ʻua arataʻi faʻahou mai ā ʻoe ia mātou i te vāhi e mātauhia e mātou, i ʻō nei mātou e vauvau ai tā ʻoe ra parau mau. ʻIa riro te reira i tō turu e faʻaitoito ia mātou, ʻia haʻamātau anaʻe i ʻō nei e haʻapuroro nei tā ʻoe ra parau, rātou atoʻa rā e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau i te poʻipoʻi. ʻIa nehenehe ā te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia paraparau i tō rātou ʻāʻau, ʻia hiʻo i te maitaʻi e tīaʻihia nei, ʻoia hoʻi te hoʻi-faʻahou-raʻa mai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Nō reira, tō mātou Atua, tāparu mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia parahi ʻāmui mai i rotopū ia mātou, ʻia riro ʻoia, e ʻoia e tō mātou ʻorometua i teie poʻipoʻi, mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa. I roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, e ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Voilà. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mai te peu tē vai ra tā tātou Pīpīria i roto i tō tātou mau rima, mau taeaʻe, mau tuahine, rave mai, rave mai tātou i te parau a tō tātou Atua, nō reira, nehenehe ia tātou e taiʻo ʻāmui i tā tātou mau ʻīrava, e mai te ʻore paʻi tātou e nā ʻō ē nā rātou noa te taiʻoraʻa, ʻaita, rave mai tā tātou Pīpīria, rave mai tātou i te tahi ʻīrava mātāmua nā tātou, tei roto ia Tenete i te pene 2, ʻīrava 23. Tenete i te pene 2, ʻīrava 23, Genèse 2, verset 23. ʻUa ʻite mai tātou ē, ʻīrava 20 e haere mai te ʻīrava 22, ʻite tātou i ʻō nei tō te Atua haʻamaʻiriraʻa ia ʻĀtamu i te taʻoto. Mai roto mai i te ivi ʻaoʻao o ʻĀtamu, hāmani ihora te Atua i te tahi tauturu au nōna, ʻo tei parauhia ʻo te vahine, e oti, hōpoi atura te Atua i te vahine ia ʻĀtamu, e vahine nā ʻĀtamu, terā parau ē, hōpoi atura, tōna auraʻa ʻua tāʻatihia rāua, nā roto i te parau te faʻaipoiporaʻa. E tō ʻĀtamu ia parauraʻa i roto i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra paʻi ē, taua ʻaoʻao o ʻĀtamu ra, tā te Atua ra tā Iehova i rave, hāmani ihora ʻoia e vahine. ʻUa arataʻi mai ra ʻoia iāna, ia ʻĀtamu ra. E te ʻīrava 23, te reira tā tātou tuatāpaparaʻa o teie poʻipoʻi, e ui tātou ʻia māramarama, tē nā ʻō ra paʻi ʻo ʻĀtamu ē, ʻua nā ʻō ihora ʻĀtamu i teie nei, e ivi teie nō tōʻu nei ivi, e ʻiʻo hoʻi nō tōʻu nei ʻiʻo, e parauhia ʻoia ē, e vahine, nō te mea, nō roto ʻoia i te taʻata i te noaʻa mai. Faʻaea tātou i ʻō nei, te taeaʻe Fredo, teie nei tāmata ia tātou i ʻō nei, haʻapaʻo i te auraʻa o terā parau ē, e ʻiʻo nō tōʻu nei ʻiʻo, e ivi nō tōʻu nei ivi, te taeaʻe Fredo. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na, e tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te ʻīrava, e te manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, mai roto hoʻi i te parau a te Atua, i roto i te pene 2, te 1 ʻīrava, te parau paʻi i ʻō nei i roto nō tātou, mai te huru e, ʻia hiʻo na e tātou i teie manaʻo tā Atamu e parau ra ē, teie hoʻi e ivi nō tōʻu nei, nō tōʻu nei ivi, e ʻiʻo hoʻi nō tōʻu nei ʻiʻo, e te parau te reira nō tō rāua tāʻatiraʻa, te auraʻa mātau, te auraʻa haʻamātauraʻa i teie tino i roto paʻi i te tāne, te vahine, te ʻite atoʻa ra ia Atamu ē, e teie vahine, mai roto mai iāna. Te auraʻa, te huru paʻi atoʻa ia teie vahine, mai iāna atoʻa, e terā huru e vai ra i niʻa iāna te parau, te hāmaniraʻa a te Atua iāna, i teie vahine, e te hōhoʻa atoʻa te reira o tāna e ʻite ra. ʻO te mea atoʻa terā mua atu, ʻo tāna e mātaʻitaʻi i roto i te parau o te ʻanimara, e tē ʻite ra ʻoia, ʻaita hōʻē e mea e tūʻati i te parau nōna. E, i ʻō nei, e tē ʻite ra ʻoia i te hōhoʻa o teie vahine, e te parau ra ē ʻua tūʻati hoʻi i te parau nō tōna, i te parau nō tōna tino. Māuruuru maitaʻi, e Papi Willie, te tahi manaʻo Papi Willie. E roto i teie manaʻo nei, e ʻere tātou ʻa tahi ra paraparau i teie ʻīrava nei, e hoʻi faʻahou atu tōʻu manaʻo nā niʻa iho, tē nā ʻō ra ē, ʻua nā ʻō ihora Atamu, i teie nei, e ivi teie nō tōʻu nei ivi, e ʻiʻo hoʻi nō tōʻu nei ʻiʻo, e parauhia ʻoia ē, e vahine nō te mea, nō roto mai ʻoia i te taʻata te noaʻaraʻa mai. I roto i teie taime, tē hinaʻaro nei te Atua e faʻaʻite ia Atamu i te ʻohipa tā te Atua i rave i niʻa iho ia Atamu, e roaʻa mai ai teie taoʻa e vahine tā te Atua e pūpure i roto i te rima o Atamu, i parau ai Atamu i te parau ē, e ivi teie nō tōʻu nei ivi, e ʻiʻo hoʻi nō tōʻu nei ʻiʻo. Teie nei, i roto i teie manaʻo nei, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, tē vai ra te taime tā te Atua i hōroʻa mai i teie taoʻa tā te Atua i hāmani, mai roto mai i te tahi tuhaʻa ia Atamu, e tē pūpū nei te Atua i teie taoʻa nei ʻo tei oti mai te hāmanihia e te Atua, riro mai ei vahine i roto i te rima o Atamu. E hou ra roto i te manaʻo tumu. Hou te ʻohipa a tupu ai i roto ia rāua, ʻua, mai tā ʻoe te ʻorometua e parau ra, ʻua tāʻatihia rāua, hou aʻe rāua a faʻaea ai. I roto i te parau nō te tāʻatiraʻa, ʻua ʻite hoʻi ia tātou ē, e aha te ʻohipa e tupu i muri mai, e aha te ʻohipa e tupu nā mua atu. I roto i te oraraʻa teretetiano tā tātou e ʻite nei i teie mahana, ʻaita, nei paʻi ia tātou i parau ē, ʻaita tātou e peʻe roa ra i te faʻanahoraʻa o tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra. E ʻua, i roto noa i te manaʻo taʻata te tahi ʻohipa i tupu ai, e nō reira paha te tahi mau tāfifiraʻa e tāfifi ai i muri aʻe i te haʻaipoiporaʻa. I roto rā i teie vairaʻa, tē vai ra te tahi taime tā te Atua i faʻataʻa, ʻia nehenehe rāua teie nau mero e piti nei, ʻoia hoʻi ʻo Atamu rāua ʻo Eva, ʻia mātau, e rave atu ai ia i te faʻanahoraʻa i riro mai ai i muri aʻe ei ʻutuāfare hōʻē, nō te ʻutuāfare mātāmua ia i tupu mai i roto i teie nei ao, i muri aʻe i te poieteraʻahia mai o Atamu, i muri aʻe i te poieteraʻahia mai o Eva. Māuruuru maitaʻi, e nehenehe paʻi ia tātou e parau atu i roto i teie ʻīrava, e nā ʻō paʻi ia tātou, eʻita paʻi te vahine, ʻaita te parau o te vahine i rāpae au aʻe i te tāne. E ʻaita atoʻa te parau o te tāne i rāpae au aʻe i te vahine. ʻIa māramarama anaʻe tātou i teie parau, e ʻiʻo nō tōʻu nei ʻiʻo, e ivi nō tōʻu nei ivi. Tōna auraʻa terā paʻi parau tā te popaʻā e parau ra, ils sont complémentaires. Hōʻē rāua. ʻAita tō te tahi parau i rāpae aʻe i te tahi, te tahi. Nō reira, ʻia hiʻo anaʻe tātou i ʻō nei, i parau ai ʻo Atamu e ʻiʻo nō tōʻu nei ʻiʻo, te taeaʻe Fredo, e ʻite ia tātou e nehenehe e parau ē mai te peu e tāne, tāne teie faʻaea ra e parau ra e ʻiʻo nō tōʻu nei ʻiʻo, e ivi nō tōʻu nei ivi, nō te mea e tāne, tāne teie parau, e faʻaauhia teie parau i roto i te tāne e te vahine. E reira e tano ai terā parau. Nō reira, i teie mahana, e ʻua huru ʻē roa i te faʻanahoraʻa i teie mahana. Tōna auraʻa, tē parau ai ʻo vau ē, ʻaita te parau o te vahine e ʻitehia mai te peu ʻaita e tāne. E ʻaita atoʻa te parau nō te tāne e ʻitehia mai te peu ʻaita e vahine. Hōʻē rāua. Terā ia manaʻo tā Papi Willie i arataʻi mai ia tātou te parau nō te tāʻatiraʻa, te faʻaipoiporaʻa. E terā ia manaʻo e parauhia ē, e ʻia haʻahope anaʻe tātou i te parau nō te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra paʻi nō roto ʻoia i te taʻata, i te roaʻaraʻa mai. Tōna auraʻa, e tē vai ra te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto. Nō roto mai te tāne i te vahine i te roaʻaraʻa mai. Ana, e aha te auraʻa o terā parau, mau taeaʻe mau tuahine, e hoʻi roa tātou i roto i te Efetia, Efetia i te pene 5. E hōʻē teie parau tā Pauro e parau nei, e faʻahōhoʻa nei ia tātou. Efetia i te pene 5. Éphésiens chapitre 5, hein? Efetia i te pene 5, ʻīrava 28, ʻīrava 28. Taiʻo tātou i te ʻīrava, Pauro teie e parau nei, Efetia i te pene 5, ʻīrava 28. E tē faʻaʻite ra Pauro i ʻō nei ē, te ʻatiraʻa i roto i te tāne e te vahine, ā? Efetia i te pene 5, ʻīrava 28 e te 29, tē nā ʻō ra ē, e aroha atoʻa te mau tāne i tā rātou iho mau vahine, e tiʻa mai ai tō rātou iho aroha i tō rātou iho tino ra. ʻO tei aroha i tāna iho vahine ra, ʻua aroha ia iāna iho. ʻAore roa hoʻi e taʻata e riri i tōna iho tino, ʻāreʻa e faʻaʻamu e te faʻaherehere maitaʻi, mai tā te Fatu ra i te ʻĒtārētia nei. Teie nei, te taeaʻe Alfredo, mea paʻari teie parau, mea parau nei ʻoe paʻari, mea māramarama maitaʻi teie parau tā Pauro e faʻaʻite nei ia tātou i teie poʻipoʻi, te auraʻa paʻi terā parau e ʻiʻo nō tōʻu nei ʻiʻo, e ivi nō tōʻu nei ivi, e nō roto mai ʻoia i te tāne. Te taeaʻe Alfredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e tē pāpū ra hoʻi te parau te faʻahitiraʻa tā Pauro e parau i ʻō nei, i roto hoʻi te faʻahitiraʻa i te mātāmua, i roto hoʻi te Tenete, ʻua tano hoʻi te reira parau. E tē haʻamāramarama mai ra Pauro i ʻō nei, i roto i te taiʻoraʻa tā tātou, te parau hoʻi te tāne e au ʻoia i aroha i tāna vahine. Te auraʻa teie vahine, mai roto mai ra, mea nā reira atoʻa ia ʻoia i te aroha atu ra iāna. E hau atu ā teie vahine, e vahine atoʻa teie ʻo te nehenehe e aupuruhia, mā te ʻore ra e faʻataʻa ʻē i roto i tō rāua manaʻo, i roto i te parau o te oraraʻa. E tē haʻapāpū ra hoʻi te parau i ʻō nei, tē nā ʻō ra e aroha atoʻa te mau tāne i tā rātou iho mau vahine, e tiʻa ai mai ia rātou i aroha i tō rātou tino. Nō te mea te vahine mai roto mai i te tāne, e te aroha atoʻa hoʻi ʻoia, teie taoʻa o te vahine, mai roto mai iāna, ʻia nā reira atoʻa ʻoia. Nō te mea i roto hoʻi i te tahi faʻahitiraʻa tā Pauro hoʻi e parau ra hoʻi i roto i te Torinetia hoʻi paʻi i roto i te pene 7, tē faʻaʻite atoʻa ra paʻi ʻo Pauro atoʻa i te tahi taime, te tāne ʻaita ʻōna e parau e fatu ʻoia i tōna tino. Te vahine atoʻa. Nā te faʻaipoiporaʻa. E, nā te faʻaipoiporaʻa. Mai te reira atoʻa te vahine, i te vahine, ʻaita e nehenehe ʻoia, ʻo vau te fatu i tōʻu tino. ʻIa feruri te vahine, ʻo ʻoia, e tē vai ra tāna tāne. Nō te mea e hōʻē rāua, ʻaita e nehenehe te tahi e parau ē nōʻu hoʻi tōʻu tino, e tiʻamāraʻa atoʻa i te rave i tōʻu tino. I roto i te parau te haʻaipoiporaʻa, ʻaita roa, nō te mea teie tino teie vahine, e fatu atoʻa te tāne. Mai te reira atoʻa ia, te parau teie tāne, e fatu atoʻa teie vahine, i te parau, nō te mea, nō roto mai i te rāua terā manaʻo hoʻi tā te Tenete e parau ra, e ivi, te parau ra paʻi o tō pene Atamu, e ivi teie, e ʻiʻo teie nō tōʻu nei tino. Mea pāpū roa te reira parau, ʻo te haʻamāramarama atoʻa ra mai ʻo Pauro ia tātou, tē nā ʻō ra, ʻo tei aroha i tāna iho vahine, ʻua aroha atoʻa hoʻi iāna iho. Nō te mea, parau mau teie parau e rave rahi ai te taʻata i māramarama. I te tahi taime, te tahi taime e tupu te mānianiaraʻa. Tō i te oraraʻa, mea mā te feruri ra e vahine teie, nō roto mai hoʻi teie vahine ia, tā te Atua i hāmani. I te ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi, te manaʻo tā Pauro e parau ra e faʻatūʻati ra ia tātou, roto i tō tātou ʻatiraʻa tāne e te vahine i te hereraʻa i te tahi. E mai ia te tahi, te hereraʻa ia te tahi. E Papi Willie, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe, Papi, teie manaʻo tō tātou i teie poʻipoʻi? E, ʻia taiʻo na tātou i te manaʻo i roto mai te puta Efetia, tā Pauro i pāpaʻi, tē hiti ra paʻi te manaʻo ē, te tāne, nō roto mai te tāne i te mau poiete o te Atua, i te poieteraʻahia mai. E te vahine, nō roto mai ia te vahine, ia Atamu, i muri aʻe i tō te Atua a poieteraʻa ia Atamu, ʻua tātara mai te hōʻē ivi ʻaoʻao mai roto mai ia Atamu, e ʻua pūʻohu te Atua i te reira i te repo fenua, riro mai nei e ʻo Eva. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te parau nō te ʻĒtārētia. Tē faʻaʻite ra ʻo Pauro i te tahi taime i roto i te parau nō te ʻĒtārētia i teie mahana, e tē riro nei ʻo Ietu, e ʻo Ietu ā te raʻatira o te ʻĒtārētia. Te tāne faʻaipoipo o te ʻĒtārētia. Voilà, te tāne faʻaipoipo o te ʻĒtārētia, ʻo Ietu ia. Mai te peu e haere noa tātou i roto i te ʻĒtārētia, ʻaita e tāne faʻaipoipo. ʻAita ia faufaʻa tā tātou tiʻaturiraʻa. Nō te mea, mai te peu e ora noa te vahine e ʻaita e tāne. ʻOia ia huru, nō reira, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava i roto i te mau taime mea nei, e faʻaʻitehia ra e te Atua terā e parau ra ia ʻaita e tiʻa i te taʻata ʻia faʻaea ʻōna anaʻe iho. Te auraʻa, ʻaita te tāne e nehenehe ʻia ora mā te ʻore e ʻimi i te tahi ʻāpiti nōna. ʻAita atoʻa ïa e nehenehe te Mesia, mai te peu ē ʻaita te Mesia, e haʻapaʻo tō tātou tūʻatiraʻa i te Atua, nā roto i tā tātou ʻĒtārētia, mai te peu ē ʻaita te Mesia. Mai te peu ē tē vai ra te Mesia, te Mesia, te tāne haʻaipoipo a te ʻĒtārētia, e te ʻĒtārētia ra, ʻo te vāhi ïa, te ʻutuāfare ïa, i reira tātou e haʻaputu ai, nō te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua. E hoʻi mai vau i roto i terā manaʻo tā ʻoe Papi Willie i ʻōmua mai te parau i roto i te ʻatiraʻa o teie tāne faʻaipoipo o te ʻĒtārētia. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te ʻĒtārētia, faʻahōhoʻahia te ʻĒtārētia i roto i te parau tohu o teie ïa vahine. Teie vahine tiʻamā o te ʻĒtārētia terā, e tē haʻaipoipo ra ʻoia i te Mesia, ʻoia hoʻi te tāne faʻaipoipo ʻo Ietu Mesia. E i roto i terā ʻatiraʻa tō rāua, tē faʻaitoito nō Pauro ē ʻia mau maitaʻi rāua i terā here ʻati maitaʻi i roto ia rāua. E ʻū nei i roto i tā tātou ʻīrava, e mea māramarama maitaʻi tā tātou ʻīrava i tā Pauro e faʻahiti ra, tē nā ʻō ra paʻi, e aroha atoʻa te mau tāne i tā rātou iho mau vahine, i tiʻa mai ai tō rātou aroha i tō rātou iho tino. Nō reira, te mau vahine, te mau tāne, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama. ʻO Eva, mai roto mai ʻoia ia Atamu i te poieteraʻahia. Mai tā ʻoe Papi Willie, tātara maitaʻi mai ra tā tātou parau, nā te Atua i poiete ia Atamu. I roto ia Atamu, hāmani mai ai te Atua i te tahi tauturu au nōna. E te raveraʻa mai o te Atua i te tahi mero nō niʻa iho ia Atamu, nō te hāmaniraʻa i te vahine, e ui paʻi ia tātou, ʻaita paʻi te Atua i rave mai i te rauru, ʻaore rā, ʻaita te Atua i rave mai i te manimani ʻāvae, ʻua haere roa te Atua i roto i niʻa iho i te ivi ʻaoʻao o Atamu, i te pae ʻatau, nō te mea te reira tō tātou māfatu, e tei raro aʻe te rima o Atamu teie ivi ʻaoʻao. E aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tātara mai i roto? E toru manaʻo. ʻAita te Atua i rave mai i te manimani ʻāvae, ʻaita atoʻa te Atua i rave mai i te huruhuru poʻo nō te hāmaniraʻa i te vahine, ʻua rave mai rā te ivi ʻaoʻao tē ʻitehia i niʻa iho i te tapono o teie tāne. Tōna auraʻa, te haʻapiʻiraʻa mātāmua, e ʻite tātou i ʻō nei, taʻaifāitoraʻa i roto i te tāne i te vahine. Te haʻapiʻiraʻa mātāmua. Te piti o te haʻapiʻiraʻa, nō te mea hoʻi te ivi ʻaoʻao, tei raro aʻe ia te rima o teie tāne. Tōna auraʻa, parau o te rima, tē piʻi ra te Atua i te tāne, ʻia pāruru, ʻia aupuru, ʻia here i tāna ra vahine. E te toru o te haʻapiʻiraʻa, nō te mea hoʻi teie ivi ʻaoʻao tei pihaʻi iho i te māfatu, ʻua piʻihia te tāne e aroha, e here i tāna vahine. Mau haʻapiʻiraʻa anaʻe teie tā tātou e nehenehe e tātara mai i roto i teie mau parau. E ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i teie ʻEfetia i te pene 5, tē parau ra Pauro ē, nō roto mai te vahine i te tāne, tē piʻihia ra te tāne ʻia here i tāna vahine. Mai ia tātou i here i tō tātou tino. Hōʻē noa hiʻoraʻa. Poʻihā anaʻe tātou. Haere tātou e inu i te pape, nō te pāhonoraʻa i te hinaʻaro o tō tātou tino. Voilà. Hōʻē atoʻa ia te vahine, ʻia poʻihā anaʻe te vahine, tītauhia te mau tāne ʻia aha, ʻia ʻatuʻatu i tāna vahine, ʻia pāhono i tōna hinaʻaro. E ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te parau, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi. E hoʻi roa i muri, terā paʻi, e fākata paʻi i teie mahana, te taʻata, tē ʻimi ra paʻi ʻōna i terā vahine maitaʻi roa, la femme idéale, ʻaore rā la femme parfaite, hein? Terā tāne idéal. Voilà. Mau taeaʻe, mau tuahine, eʻita tātou e ʻite i terā mau tāne, terā mau vahine maitaʻi roa. Nā vai ra e haʻamaitaʻi i teie vahine? Nā ʻoe e te tāne. Terā ia parau ē, riro atu ra rāua ei hōʻē. Tāʻati, e mea, e hoʻi roa tātou i roto, taiʻo tātou i te parau a te Atua, e mea au roa terā parau, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 24. Tenete i te pene 2, ʻīrava 24. Nō reira, e faʻaruʻe ai te taʻata i tāna metua tāne, e te metua vahine, e ʻati ai i taua vahine ra, e riro hoʻi rāua ei hōʻē. Nā roto i te reo popaʻā, tē vai ra te tahi parau, taʻo parau, mea māramarama atoʻa, ʻaita e parau ra i te māramarama i roto i tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi ē, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera, ʻati ihora i tāna vahine. E aha te auraʻa o terā parau ʻati ihora? Terā ia parau e, matara mai terā parau e, ʻatuʻatu, cultiver. Aupuru teie vahine, aupuru teie tāne. E nā ʻoe e faʻariro i tā ʻoe vahine, e vahine maitaʻi. E nā te vahine e faʻariro i tāna tāne, e tāne maitaʻi. Terā rā, ʻia riro rāua e mea maitaʻi, e au ia tātou, e parau faʻahou au i teie nei firi toru tā tātou e parau ra. E au ra ia tātou, ʻia firi ia tātou i roto i te Atua, tōna auraʻa, ʻia natihia tātou i te Vārua Maitaʻi. E reira ia tātou e nehenehe ai e faʻatupu i te hōʻē vahine maitaʻi roa. ʻAore rā, e faʻariro mai i te hōʻē tāne maitaʻi roa. I roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, tē faʻaitoitohia ra tātou, ʻia here tātou te mau tāne i tā tātou mau vahine, e nō tātou te mau vahine, e aha paʻi tā tātou parau. ʻEfetia i te pene 5. Taiʻo tātou i te parau, ʻEfetia i te pene 5, e aha te tītauraʻa tā te Atua ia ʻoe te vahine. Mea māramarama roa, taiʻo mai tātou i te ʻEfetia i te pene 5, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, rave mai, rave mai, ʻEfetia te pene 5, tē paʻemi noa ra, ʻEfetia te pene 5, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 22, te reira? Voilà. Te ʻīrava 22. Taiʻo atu nō tātou. E te mau vahine, e auraro ʻoutou i tā ʻoutou iho mau tāne, mai tā tātou i auraro i te Fatu ra. Terā te ʻatiraʻa e vai ra i roto i nā taʻata e piti. Here i tāna vahine, e auraro i tāna tāne, te taeaʻe Fredo. ʻOia, mea pāpū hoʻi te reira parau, nō te mea te hinaʻaro te reira o te Atua e maitaʻi ai tō te parau te tupuraʻa, tō te oraraʻa ʻutuāfare, e ʻitehia te hereraʻa te tahi, te auraroraʻa te tahi e te tahi. Nō te mea, e nā taʻata teie mai te peu e fātata roa i te Atua, e peʻe hoʻi terā hinaʻaro tō te Atua. Te parau i ʻō nei nō te parau e te auraroraʻa. E auraro e ʻere mā te manaʻo e faʻatītīhia ra. Esclave. E ʻere ia te reira. Nō te mea, te tahi taime, e manaʻo te taʻata ē, terā parau e auraro mai ʻoe iāʻu, tāʻu e faʻaue atu iā ʻoe, e manaʻo ē, tē faʻatītī mai ra. E ʻere atoʻa, e ʻere roa te reira. Te auraro mai ia tātou, te parau roa, te parau i muri iho, mai ia tātou i auraro ra i te Fatu. E nā reira atoʻa te mau vahine i tā rātou mau tāne. Mai te peu e parau tātou e mea au, e nāʻu i auraro i te Atua, ʻaita e tātou e auraro i tā tātou tāne, ʻaore rā tā tātou vahine, tē aha ra ia tātou i te Atua, ʻaita e tūʻati faʻahou ra. Te auraʻa, e au te vahine i te auraroraʻa i te tāne, mai tā te taʻata, tā te tāne, te vahine, rāua atoʻa i tō rāua auraroraʻa i te Atua. ʻIa nā reira, te tahi terā manaʻo, nō niʻa i te parau nō te mau vahine. Papi Willie. Nō te mau taʻata paʻi, tē ora ra paʻi i roto i te tahi oraraʻa, ʻaita paʻi, ʻaita terā aroha i roto ia rātou nō tā rātou mau vahine. Tē ʻite ra tātou i te reira ʻohipa i te tupuraʻa i teie mahana i roto i tō tātou fenua nei i teie mahana. Te hāmani-ʻino-raʻa-hia te mau vahine, tā rātou mau tāne, e ʻua tae roa i niʻa i te tahi faito e taparahi pohe roa paʻi te mau vahine. Teie nei, nō vai te hape? Nō vai paʻi te hape i tae ai teie mau tāne i niʻa iho i terā mau huru faʻatītīraʻa, ʻaore rā hāmani-ʻino-raʻa i tā rātou mau vahine? E ʻere ānei e nō te mau metua? ʻAore rā, e ʻere ānei nō te mau taʻata e arataʻi ra i teie mau taʻata i parauhia e te mau ʻorometua? ʻAita e hōroʻa ra i te haʻapiʻiraʻa mai roto mai te parau nā te Atua. Mai te peu eʻita tātou e taiʻo te parau, ʻaore rā vau i teie manaʻo, mai tā i faʻahiti nei i roto i teie hepetoma tā tātou i rātere mai, mai te peu e tuʻu tātou i te Pīpīria i tītī, e rave mai tātou i tā tātou mau faʻanahoraʻa, te reira aʻe ia tā tātou faʻanahoraʻa, nō te arataʻiraʻa i tō tātou oraraʻa, te parau ra eʻita tātou e ʻāfaro i te reira. Nō te mea tē vaiiho ra tātou i te mea faufaʻa rahi, ʻoia hoʻi te parau nā te Atua. Tē vaiiho ra tātou i te parau nā te Atua i tītī, e tē rave mai ra tātou i tā tātou iho, tā tātou iho i manaʻo. Nō te arataʻi maitaʻiraʻa i te mea o tā tātou e manaʻo ra. Nō reira paha te tahi fifi rahi e ʻitehia ra i teie mahana i roto i te oraraʻa, teie nūnaʻa māʻohi i teie mahana, nō te mea ʻua faʻaruʻehia e rātou te parau nā te Atua i tītī. E nō te aha te tumu i faʻaruʻe ai, nō te mea ʻaita te mau arataʻi faʻaroʻo e niu atoʻahia ra i niʻa iho i te parau nā te Atua. Terā te tahi fifi rahi, i riro ai teie mau fifi i te tupu mai roto i tō tātou fenua i teie mahana, nō te mea ʻua faʻaruʻehia te Atua i tītī. Māuruuru maitaʻi i te reira manaʻo, nō reira, e haere ā tātou i roto, faʻaea noa hoʻi tātou i roto i te ʻEfetia i te pene 5, e ʻite ra tātou e nāfea paʻi te tāne e te vahine e ora maitaʻi ai rāua i te parau o tō rāua oraraʻa. Nō te mea i roto i te ʻEfetia i te pene 5, mai te ʻīrava 22 e haere i te ʻīrava 33, e parau paʻi tātou e faʻahōhoʻaraʻa teie tā Pauro e faʻahōhoʻa nei i roto i te ʻatiraʻa tāne vahine, i roto i terā ʻatiraʻa, te mau tāne ʻĒtārētia e ʻo Ietu Metia. Teie nei, nāfea terā ʻatiraʻa ʻia maitaʻi? ʻIa taiʻo tātou i te ʻīrava 25, haere mai i te ʻīrava 27, 25, 26, 27, Efetia, Éphésiens 5, 25 à 27. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E te mau tāne ra, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine, mai te Metia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia, ʻua hōroʻa iāna iho ei taui. ʻĪrava 26, ʻia haʻamaitaʻi e ʻia tāmā ʻoia iāna i te hōroʻiraʻa pape, e te parau i aʻohia mai ra. ʻIa tuʻu ʻoia iāna i mua i tāna aro, ei ʻĒtārētia hinuhinu, mai te pōraʻo ʻore, e te miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa, e te mau mea atoʻa mai te reira te huru, ʻia moʻa ra, e te ʻino ʻore. Teie nei, te taeaʻe Alfredo, ʻia taiʻo tātou i, e tāmata faʻahou ā vau, ʻaita vau e faʻafaufaʻa ʻore ra i tō tātou reo, ʻia tāmata tātou i te taiʻo nā roto i te reo farāni, teie ʻīrava, i te ʻīrava 25, 26 hoʻi ra. Teie nei, e aha paʻi te rāveʻa e au ai i te tāne e te vahine e maitaʻi i roto i tō rāua oraraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 26 ē, afin de la sanctifier par la parole. Tōna auraʻa, i roto i te oraraʻa tāne e vahine, ʻia maitaʻi rāua i roto i tō rāua oraraʻa, e riro ia, e rave, e ō ia ia rāua, ʻia tomo, ʻia rave i te parau a te Atua. Nā te parau a te Atua e aha, e haʻamaitaʻi ia rāua. Te pure ia tā Ietu i faʻatae i roto i te Ioane i te pene 17, ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu i roto i tāna pure ē, haʻamoʻa ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe na, ʻo tō parau na, te parau mau. Tōna auraʻa, ʻia hoʻi tātou i roto i teie parau, tē faʻaitoito ra ʻo Pauro, ia tātou te mau tāne, ia tātou te mau vahine, e hoʻi i roto i te parau a te Atua, mea māramarama maitaʻi. E reira rātou e riro mai ai, ei ʻĒtārētia hinuhinu, ei mau mero hinuhinu, ʻua ineine, nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, tē haʻapāpū ra hoʻi Pauro i ʻō nei i roto i te manaʻo ki te mau tāne, tē nā ʻō ra te mau tāne, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine, mai te Metia i aroha i te ʻĒtārētia, e ʻua hōroʻa iāna iho ei taui. Mea nehenehe roa teie manaʻo tā Pauro e hōroʻa mai ra i ʻō nei. Mai te peu ē, i roto i teie hiʻoraʻa tā Pauro, mai te peu ʻua hōroʻa ʻoia iāna ei taui. Te auraʻa nā roto iāna, i te parau, nō te maitaʻiraʻa o tō rāua oraraʻa, e au atu ā ʻo Ietu, ʻo tē nehenehe, i roto i te reira huru, ʻo roto rāua, te parauraʻa, tō te ʻatiraʻa, te hereraʻa o te tāne i tāna vahine, e terā huru, e ʻite-atoʻa-hia mai te parau ra paʻi i ʻō nei i roto i tā tātou ʻīrava, mai te Metia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia. E terā huru, tō te Metia i aroharaʻa mai i te ʻĒtārētia, mai te reira atoʻa i te tāne haʻaipoipo, i aroha i tāna vahine haʻaipoipo. E te parau ra paʻi ē, i muri iho ē tē nā ʻō ra ʻua hōroʻa hoʻi iāna iho ei taui. E nā roto ia Ietu, nō te mea ʻeiaha e moʻehia e tātou, ʻo te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e tē vai ra tōna upoʻo. Maori rā, te ʻĒtārētia teie nā Ietu Metia. E nō reira terā manaʻo i ʻarauaʻe, tē nā ʻō ra ē, ʻia haʻamaitaʻi e ʻua tāmā ʻoia iāna. Te auraʻa, te oraraʻa paʻi o te oraraʻa o te tāne e te vahine, mai teie hiʻoraʻa i roto i te parau o te ʻĒtārētia, e ʻo Ietu Metia, e au atoʻa te tāne, ʻia ora atoʻa i roto i te parau a te Atua, e te vahine atoʻa. E terā e piti atoʻa ra, te parau, tō te oraraʻa o te pae ʻau tino, e tō rāua oraraʻa i te pae ʻau vārua. E tē ʻitehia ra te reira huru, ʻo te mea atoʻa tā Ietu i rave. Nō te mea teie vahine, te ʻĒtārētia, ʻo tā Ietu atoʻa i haʻamoʻa. E nā roto i terā ʻatiraʻa, i roto i teie vahine, e te tāne haʻaipoipo maori rā, ʻo te Metia. Tōna auraʻa, Papi Willie, te parau a te Atua, mea faufaʻa nō nā taʻata e piti i roto i te parau o tō rāua oraraʻa, Papi Willie. I roto i te parau mau, terā rā, tē ʻitehia nei paʻi tō tātou fenua, tō tātou oraraʻa i teie mahana, tē vai nei te tahi mau vahine ʻo tei tāʻatihia e te tahi mau tāne, e ʻaita roa te mau tāne ʻanaʻanatae i te parau nā te Atua e hōʻē iti aʻe. Te tahi atoʻa ia fifi e ō mai. I roto rā i te arataʻiraʻa tumu o tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe, ʻia mātau nā mua roa i roto i te pupu taʻata o te Atua, ʻo ʻoe e ʻimi ai i tō ʻoe hoa, ʻaore rā, te tahi tāne, nā te vahine. I roto i teie manaʻo nei, tē hiti mai ra terā parau tā ʻoe i faʻahiti i nā ʻō nei ē, afin de la sanctifier par la parole. Teie nei, ʻia nehenehe te vahine ʻia haʻamoʻahia, nā roto i te parau nā te Atua, ʻo tā te tāne ïa ʻohipa e au ʻia rave nō tāna vahine, mai te peu ē, ʻaita te vahine i niuhia i niʻa iho i teie parau. E nā reira atoʻa te tāne. Mai te peu ē te tāne, ʻaita te tāne e tiʻaturi ra i te Atua, e te vahine, tē tiʻaturi ra te vahine i te Atua, nā te vahine ïa e paraparau i tāna tāne. ʻIa riro tō rāua oraraʻa ei hōʻē i roto i te tiʻaturiraʻa tā rāua e tiʻaturi. E te tiʻaturiraʻa tā rāua e tiʻaturi, te haʻamauraʻa ïa i tō rāua tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Atua, e te Atua anaʻe. Mai tāʻu hoʻi e parau aʻenei ia tātou, i teie mahana, te mau tiʻa e arataʻi nei i te tahi nūnaʻa rahi, ʻo rātou teie e ʻore nei e niu faʻahou i niʻa i te parau nā te Atua, tē hahi ra tātou i te reira vairaʻa. E nō reira tē tītau ra te Atua ia tātou, mai tāʻu i faʻahiti inanahi ra, i roto i te ʻApotarupo i te pene 1 te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra te parau ē, nō te taiʻoraʻa i te parau nā te Atua, e haʻamoʻa, e haʻamoʻa, e faʻatura, e haʻapaʻo i te mau parau atoʻa i pāpaʻihia i roto i teie nei puta, nō te mea, ʻua fātata te taime e hope pāʻatoʻa ai te mau parau nei i te tupu. Nō reira, tātou e faʻaroʻo mai nei, ʻeiaha tātou e fiu i te faʻaroʻoraʻa mai i te mau parau, nō te mea, e au iho ā ia tātou ʻia hoʻi i roto i te parau nā te Atua, i reira te parau nā te Atua e haʻapiʻi mai ai ia tātou i te vāhi o tā tātou e haere, e te vāhi o tā tātou e au ʻia peʻe. Māuruuru maitaʻi, e faʻahope anaʻe tātou i te ʻīrava 26, tē vai atoʻa ra te tahi parau maitaʻi atoʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei, nō te oraraʻa haʻamoʻa, ʻia maitaʻi te tāne e te vahine, e au te parau a te Atua e riro e māna nā rāua, e māʻa nā rāua i te mau mahana atoʻa. ʻUa riro te reira māʻa e tauturu ra ia rāua i roto i tō rāua tupuraʻa i roto i te Atua. E muri mai, tē parau ra ʻo Pauro te parau nō te pāpetito, ʻia tāmāhia tā rāua hara. Nō reira, mea faufaʻa atoʻa nō tātou i roto i te māramaramaraʻa, ʻia paʻi te auraʻa o terā parau e te pāpetitoraʻa, nō te māraʻa i tā tātou mau hara. Mea faufaʻa ānei atoʻa, nō te mea hoʻi e te taeaʻe Fredo, i te parau a te Atua, e arataʻi ʻōna ia tātou i roto i te hōʻē vāhi maitaʻi. Nō te mea hoʻi, ʻaita te Atua hinaʻaro noa ʻia ora noa tātou i roto i teie nei ao. Tē haʻapiʻi atoʻa mai ra te parau nā te Atua ia tātou ē ʻua haere Ietu e faʻaineine i te tahi vāhi nō tātou. Tōna auraʻa tē faʻaitoito mai ra ʻo Pauro ia tātou e tāne vahine ʻutuāfare, faʻaineine ia tātou nō terā vāhi. Parau ai Ietu ē, i roto i te Ioane, te pene 14, ʻīrava 1, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa iāna, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra, haere ʻaita ra, e parau atu ia ʻoutou, e haere au e faʻaineine, e oti anaʻe, e hoʻi mai ʻoia e tiʻi ia tātou. Tōna auraʻa, tē faʻaara mai ra ʻo Ietu, tē faʻaara mai ra ʻo Pauro ia tātou ē, e ʻere tātou nō teie nei ao, e rātere noa rā tātou i roto i teie nei ao. ʻUa haere rā Ietu e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō tātou, ʻo tē parauhia te pātireia. E rāveʻa noa ai, e ʻite tātou nā hea e haere i ʻō, e riro ia te parau a te Atua e māʻa nā tātou, e arataʻi nō tātou. Nō te mea e faʻaʻite Pauro i te parau a te Atua ia tātou, e aha te ʻohipa tē au ia tātou e rave. E muri mai te reira ʻia fāriʻi anaʻe tātou, e tūraʻi te Vārua Maitaʻi ia tātou, ʻia fānau i te fānauraʻa ʻāpī. ʻO te parau ia o te pāpetitoraʻa, e te reira te mea faufaʻa atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa, te taeaʻe Fredo. Nō te mea hinaʻaro tātou i ʻati i te Atua, ʻia ʻati anaʻe, ʻia firi anaʻe tātou ia tātou, i roto i te toru o te taura, te firi toru o Ietu Metia, o te Atua, o Ietu Metia, e tūraʻi te Vārua ia tātou, ʻia ora i te hōʻē oraraʻa ʻāpī, ʻia faʻaʻāpī ia tātou, te parau ia o te pāpetito, te taeaʻe Fredo. ʻOia, mea pāpū maitaʻi te parau tā Pauro hinaʻaro ra i te parau o te oraraʻa o te tāne, te vahine, te hiʻoraʻa atoʻa i te parau nō te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te mea, nō reira terā parau e parau ē mā te miʻomiʻo ʻore, te auraʻa, ʻua mā ʻoia i mua i te Atua, mea nāhea, e tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, ʻua hōroʻa te parau i niʻa, tē nā ʻō, ʻua hōroʻa ʻōna iāna iho e taui. Nō te tauiraʻa, nō teie tāne, nō teie vahine i roto i tō rāua oraraʻa, te fānauraʻa ʻāpī, e au rāua e fāriʻi i te parau o te poheraʻa o Ietu Metia. I te nehenehe hōʻē taʻata e taʻahi i terā taʻahiraʻa mai te peu ē, ʻaita te reira parau e te poheraʻa o Ietu Metia i faufaʻahia i roto i tō rāua oraraʻa. Te fāriʻiraʻa rāua, e te ʻiteraʻa rāua, e taʻata hara rāua, e te rāveʻa noa rāua, e mā ai rāua ʻia taʻahi i terā taʻahiraʻa fānauraʻa ʻāpī, mōrī e fāriʻi rāua i tō rāua Fatu ia Ietu Metia i roto i tō rāua oraraʻa. E te fāriʻiraʻa, te reira, Papi Willie, te parau ra ʻo Pauro e te pāpetitoraʻa ia o te pape, Papi Willie. ʻIa hoʻi na mai paʻi tātou i roto i tā tātou ʻīrava 25, 26, e 26. Nā ʻō ra paʻi ē, ʻia haʻamaitaʻi, e. Papi Willie, faʻaarahia mai ra, tē vai ra te niuniu tā tātou, ā? Ok. Fāriʻi tātou i te niuniu, haere atu ai tātou i mua. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻorometua Paul, ʻia ora na. E taeaʻe Alfredo, faʻaʻore mai nei, tāpura mai manaʻo taeaʻe Willie. ʻAita, e uiraʻa nō tāʻu. Tāpeʻa, e taiʻohia mai ʻoe, i roto i te ʻEfetia, pene 5, ʻīrava hoʻi ra 29. Tāpeʻa, jamais personne n'a haï sa propre chair, mais il la nourrit et en prend soin, comme Christ, hein? Mais comme Christ le fait pour son Église. Oui, mais te uiraʻa tāʻu hinaʻaro parau, te parau, nō te parau. Nō te tāne, ʻaore rā nō te vahine. E au paʻi hōʻē tāne, ʻeiaha paʻi ʻōna, nā parau nā. Riri tā, mea, tāpeʻa le chair de sa chair, mai tā Atamu parau ra. E au paʻi ʻōna ʻōpuru, ā, terā paʻi tāʻu uiraʻa. Teie nei, haʻamau paʻi te uiraʻa, terā paʻi, roto ia Romains 7, 1, 2, 3, nō te vahine. Ā? I te hia paʻi taime ʻōna i, nā parau nā. ʻAita paʻi ʻōna tāʻati faʻahou e tāna tāne. Ā, tāpeʻa e peʻau mariage te tāʻu parau ra. Après nā, e roto atoʻa 1 Corinthes, mea, ʻorometua, e nei nō tā pēpē ra, nō ʻupoʻo, nō te aha, parce que hōʻē vahine, mea here roa ʻōna terā vahine, ʻua pāparau nei māua, mea, nā parau nā, ʻaita paʻi te tauturu mai ra tāʻu mea, ʻo paruparu, te tauturu atoʻa ra ʻoe iāna, nō faito atoʻa ʻoe iāna. Teie nei te vahine, ʻua faʻaruʻe ʻōna tāna tāne. ʻUa ʻite atu ra roto terā mea tāʻu e mea hora, ʻite atu ra roto ia Ruta, pene 16, ʻīrava 18. Mā vaʻu. Tē nā ʻō ra paʻi ʻōna, quiconque répudie sa femme et en épouse une autre commet un adultère. Et quiconque épouse une femme répudiée par son mari commet un adultère. Te reira paʻi. Ā, te reira noa, e nei manaʻo haʻapēpē ra. ʻAita, e haʻamaitaʻi mai te Fatu ia ʻoutou, nō tō ʻoutou manaʻo, e arataʻiraʻa a mātou, ʻo roto i te parau. E surtout, e faʻaea nei ʻo tāʻu vahine, e ʻoia here tāʻu vahine, ā? ʻIa paʻi e vahine nā niʻa mai au, terā ia roto terā ʻEfetia 22, ā? Il faut paʻi e vahine se soumettre à son mari. Nō te aha, mari, ʻōna paʻi te chef nō te vahine. Ā? E vahine, mea te tāne, e au atoʻa paʻi ʻōna here tāna vahine. Mai tā Ietu e here ʻĒtārētia. Te reira noa. Māuruuru, mea ʻorometua, ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia ʻoutou, tā ʻoutou mau fētiʻi, e mau tamariʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te reira manaʻo tō ʻoe, ā. Alors, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te manaʻo mātāmua, ʻEfetia i te pene 5, ʻīrava 28, 29. E parau mau, e parau teie nō te tāne, ā. Tē faʻaitoitohia ra te tāne e here i tāna vahine, mai iāna i here iāna iho. Te reira te manaʻo, ā. Teie nei, teie rā parau, nehenehe atoʻa tātou e faʻatupu nō te tahi atoʻa ʻatiraʻa mai te vahine e te tāne, terā ia tā ʻoe e taiʻo ra i roto i te ʻīrava 22, te auraroraʻa. ʻIa tupu anaʻe te auraroraʻa i roto i te vahine i tāna tāne, tē vai ra ia te here. ʻIa tupu anaʻe te aupururaʻa o te tāne i tāna vahine, tē vai ra ia te here. E nā te here rāua i tāʻati, nā te here rāua e arataʻi i roto i tō rāua oraraʻa. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai tā ʻoe parau i roto i te Roma i te pene 7, ā, ʻoia, parau mau hoʻi, i roto i te Ruta atoʻa, ā. Teie nei, nō reira i te manaʻo, nā mua roa inanahi nei tē pāhono ra tātou ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia faʻataʻa te taʻata. Tāʻatihia haʻapaʻo i te poheraʻa, e ʻere te ʻōpuaraʻa nā te Atua. Mataio te pene 19, tē parau ra Ietu ē, i fāriʻi ʻo Mōte, nō tō ʻoutou hoʻi ʻetaʻeta, i fāriʻi ʻo Mōte. Mea, eʻita rā tātou e nehenehe e faʻatupu roa i roto i terā parau ē, te faʻataʻa roa i roto i te tāne i te vahine. Te mea rā e au ia tātou i rave, e ʻimi i te rāveʻa ʻia faʻahau, ʻia faʻahau. Ioane te pene 1, ā, te pene 1 ʻīrava 9, ʻua taiʻo mai tātou, ā, te parau o te faʻaʻore anaʻe mai te Atua i tā tātou mau hara, e te reira te faʻaitoitoraʻa nā mātou ia tātou i teie poʻipoʻi. Mai te peu tē vai ra terā fifi i roto i tō tātou oraraʻa e ʻimi, mau taeaʻe, mau tuahine, i te rāveʻa ʻia faʻahau. ʻIa hoʻi faʻahou mai terā here mātāmua. E rāveʻa noa ai, e ō tātou i roto i te faʻahauraʻa, e ʻōhie noa ai, ʻaita atu e rāveʻa, te Atua anaʻe ia. Te Atua anaʻe e nehenehe tātou e manuia. Ana, faʻaitoitoraʻa i te mau taeaʻe e hoʻi faʻahou ai i roto i tā rātou, e haere faʻahou tā rātou mau tāne, tā rātou mau vahine, mai te peu e tano rima noa hoʻi e te ʻohipa ra, ā, te reira rā, e te Atua e turu ra i te reira manaʻo, ā? Nō reira tātou i te mau tāne, e au ia tātou ʻia faʻaʻoromaʻi, ʻia here, mai te peu e tano rima noa hoʻi tā te vahine ʻohipa i te mau mahana atoʻa, mea peʻapeʻa ia, e haere roa hoʻi i roto i terā manaʻo, ā? Nō reira, nō tātou, te poihereraʻa ia tātou i tā tātou vahine. Fāriʻi faʻahou mai tātou i teie niuniu nā tātou. Alo, ʻia ora na. ʻAita, māuruuru ʻorometua, e haʻamaitaʻi faʻahou mai te Fatu ia ʻoutou, ā? ʻAita te turu roa atoʻa te reira manaʻo, terā hoʻi i roto ia 1 Corinthiens 7, 10, 11, ā? Tāpeʻa tē nā ʻō ra, à ceux qui sont mariés, j'ordonne, non pas moi, mais le Seigneur, que la femme ne se sépare point de son mari. Te reira. Si elle est séparée, qu'elle demeure sans se marier, ou qu'elle se réconcilie avec son mari, et que le mari ne répudie point sa femme. Te reira nō ʻorometua, e māuruuru, ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia ʻoutou. E, māuruuru maitaʻi, terā manaʻo ia tē faʻarataʻihia mai tō tātou taeaʻe Fredo, nā te faʻaipoiporaʻa tātou e riro mai ei hōʻē, tōna auraʻa riro atu ra terā ei vahine nā ʻoe, riro atu ra ʻoe ei tāne nāna, ʻo ʻoe te fatu o te vahine, ʻo ʻōna te fatu nō ʻoe, e terā, nā te faʻaipoiporaʻa. Teie nei, Papi Willie, haere tātou i mua, roto i te ʻEfetia, tā tātou e parau ra, te parau ra tātou i te parau a te Atua, i haʻamoʻahia tātou i te parau a te Atua, i te parau o te pāpetitoraʻa, mea faufaʻa atoʻa te reira. ʻIa hiʻo nei mai tātou i roto i te ʻīrava e 26 nō te pene 5, puta ʻEfetia. Nā ʻō ra paʻi, e ʻia haʻamaitaʻi, e ʻia tāmā mai ʻoia iāna i te horoiraʻa pape ra, e te parau i aʻohia ra. Teie nei, e ui paʻi ia tātou i teie uiraʻa i ʻō nei, mea nāfea paʻi tātou e nehenehe e tāmāhia i te tāmāraʻa pape mai te peu ē, ʻaita tātou i aʻohia. I teie e tupu mai te reira tāmāraʻa. ʻIa tupu noa mai te reira tāmāraʻa, e tāpaʻo faʻaʻite ē, ʻua aʻohia tātou. E mai te peu ē ʻua aʻohia tātou, nō roto mai paʻi ia te reira aʻoraʻa i te hia mea. ʻAita tātou ia e vai ra, maoti rā, nō roto mai te parau nā te Atua. ʻIa māramarama te taʻata e aʻo mai ra i te aʻoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi i te parauraʻa ē, e ʻere teie manaʻo ē nō teie taʻata, e manaʻo rā teie tā te Pīpīria i hōroʻa mai i roto i teie taʻata, e tā teie taʻata i parau mai ia tātou, e tā tātou rā ʻo te fāriʻiraʻa ia, e ʻaore rā ʻo te ʻore rā e fāriʻi. Nō te mea, tei roto te reira mana iā ʻoe i te reira taime, nō te ʻiteraʻa i te mea maitaʻi tā ʻoe e au ʻia ʻapo mai. Nō reira ʻo Pauro e parau ai i te taime, e tāmata i te mau vārua atoʻa, e te mea maitaʻi ra, tāpeʻa mai te reira, ʻere? Tā tātou ʻohipa i teie mahana, maoti rā, ʻo te faʻaararaʻa ia i te tahi pae, ʻo tei ʻore e aʻahia i niʻa iho i te parau nā te Atua, e nā teie parau a te Atua e hōroʻahia mai ia tātou, tā tātou ia e tāmata nei te vauvau atu i mua i te aro o te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai i te parau nā te Atua, nō te mea, ʻeiaha rātou ʻia manaʻo ē, teie parau ra nā tātou noa, ʻaita, nō roto mai i teie puta faʻahiahia, ʻoia hoʻi te Pīpīria o tā tātou e taiʻo nei i teie mahana, e o tā tātou e faʻariro nei, e te reo iho teie o te Atua e paraparau mai nei ia tātou. Teie nei, te taeaʻe Fredo, i hoʻi nei tātou i te ʻīrava 27, taiʻo nō tātou, hōroʻa atu e te manaʻo iā ʻoe ra, tē nā ʻō ra paʻi, ʻia tuʻu ʻoia iāna i mua i tāna aro, ei ʻĒtārētia hinuhinu, mai te pōraʻo ʻore, mai te miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa, mai te reira te huru, ei moʻa ra, e te ʻino ʻore. Te taeaʻe Fredo, e aha paʻi te manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e parau ia tātou i ʻō nei? ʻOia, e te hinaʻaro ra paʻi ʻo Pauro i ʻō nei i terā huru paʻi, taʻata paʻi, i taʻahi mai ra i roto i terā taʻahiraʻa, te ʻīrava 26, te auraʻa ʻua fāriʻi iho ia, ʻoia i mua iho i te Atua. E ʻua hōroʻa mai te Atua i te rāveʻa nōna, e ʻĒtārētia, e nā ʻō ra ei moʻa nōna. Te auraʻa, i teie ʻĒtārētia, ʻaita atoʻa e te ʻino e ʻitehia faʻahou ra i roto iāna, mea nāhea, mea nā roto i teie mau tāpaʻo e hōroʻahia mai ra i ʻō nei, ʻĒtārētia hinuhinu, tē nā ʻō ra e pōraʻo ʻore, e te miʻomiʻo ʻore. E tae noa atu atoʻa i te mau mea atoʻa e vai ra, mai te reira atoʻa te huru, i te tupuraʻa o te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nā reira atoʻa, te Atua atoʻa i roto i te parau, te ʻatiraʻa, te tāne, te vahine i roto i tō rāua oraraʻa. E tuʻu mai te Atua i mua, e te haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua e haʻamaitaʻi rāua, i rāua e tō rāua ʻatiraʻa tāne vahine, e tō rāua oraraʻa e tae noa atu i te parau nō tō rāua oraraʻa i te tupuraʻa, e te parau ra paʻi nei, nō te aha, nō te mea, i roto i te parau o te haʻaipoiporaʻa, nā te Atua iho te reira i rave i te ʻōmuaraʻa i te parau o te haʻamoʻaraʻa. I roto i te mau raveraʻa, i te e ravehia nei te mau ʻorometua, e tē vai ra terā pureraʻa taʻa e haʻamaitaʻiraʻa ia rāua, te tuʻuraʻa ia rāua i mua i te Atua, nō tō rāua haʻamoʻaraʻa ia rāua, nō te mea, te parau o te haʻaipoiporaʻa hōʻē mea moʻa terā, i roto i te oraraʻa o te tāne, te reira atoʻa te mea, i te hia i roto atoʻa i te parau, te ʻĒtārētia a te Atua, te ʻĒtārētia a Ietu Metia. Teie nei, Papi Willie, te tumu paʻi Pauro e faʻaitoito ai ia tātou ʻia ora paʻi i terā huru oraraʻa, nō te mea taiʻo tātou i te pae hopeʻa o te ʻīrava 29, tē nā ʻō ra paʻi, ʻaore roa hoʻi e taʻata e riri i tōna iho tino, ʻāreʻa e faʻaʻamu, e te faʻanehenehe maitaʻi, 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 mai tā te Fatu ra i te ʻĒtārētia nei. Teie nei, e aha paʻi te auraʻa o terā parau i te faʻaineineraʻa, faʻaineineraʻa i te ʻĒtārētia, i te fārereiraʻa. E aha paʻi te auraʻa o te reira parau, Papi Willie? E ʻere ānei te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu? ʻOia. Parau nā ia te parau nō te faʻaineineraʻa. E faʻaineine ia nō te hōʻē tumu. Mai te peu e ʻaita e tumu, faʻaineine paʻi ia tātou i te aha nō te mea ʻaita e tumu. I roto i teie manaʻo nei, mai terā hoʻi ia tāʻu e faʻahiti ra i ʻāraʻuaʻe nei, e parau poro teie tā te Atua e faʻatae mai nei ia tātou i teie mahana. Nō te mea, taʻa ʻē aʻe teie fenua tā tātou e ora nei i teie mahana, tē ora nei tātou i niʻa i te hōʻē fenua, e ʻere tātou te Fatu. ʻEre, tē vai ra rā te fenua tā te Atua i faʻaineine nō ʻoe, nōʻu, nō tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie mahana, ʻoia hoʻi, terā fenua tā Ietu e fātata roa i te fā mai, nō te tiʻi mai i tōna pupu taʻata nō te haʻapā rahi i pīhaʻi iho iāna e ora atu e a muri noa atu. Te reira paha te manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra i ʻō nei, i roto i te ʻīrava 29, tē nā ʻō ra, ʻaore roa hoʻi e taʻata i riri i tōna iho tino. ʻĀreʻa, e faʻaʻamu, e te faʻaherehere maitaʻi mai tā te Fatu ra i tāna ʻĒtārētia nei. Nō te mea, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia i teie mahana, tē hinaʻaro nei te Atua e ʻōna iho te, nā vai parau, ʻōna iho te mana e faʻaineine i tāna ʻĒtārētia. ʻEre? E mai te peu ē ʻua riro te Atua ei mana e faʻaineine i tāna ʻĒtārētia, e niu hoʻi ia te ʻĒtārētia i niʻa iho i te Mesia, nō te mea, ʻoia te Fatu e te faʻaineineraʻa i tāna ʻĒtārētia, ʻia nehenehe te ʻĒtārētia ʻia vai maitaʻi, ʻia tae i te mahana ʻo Ietu e hoʻi mai ai. ʻIa nehenehe tō tātou oraraʻa ʻia haʻamauhia i niʻa iho i te Fatu o te ʻĒtārētia, ʻoia hoʻi ʻo Ietu Mesia, ʻia iho ā ia i te manaʻo o te pāpaʻi Mataio, e faʻahiti ra i roto i te Mataio i te pene 1, te ʻīrava 21, teie parau e nā ʻō ra ē, e te tamaiti tā ʻoe e fānau, tā ʻoe e maʻiri atu tōna iʻoa ia Ietu, nō te mea, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. I roto i teie parau nei, eʻita te Atua e faʻaora i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata mai te peu ē, ʻaita rātou i niuhia i niʻa i te parau nā te Atua. I tītauhia ai tātou i teie mahana, ʻia taiʻo i te parau nā te Atua, ʻia faʻaroʻo i te parau nā te Atua, e ʻia peʻe i te parau nā te Atua. Mea faʻahiahia roa nō tātou, nō reira, te taeaʻe Fredo, i hoʻi nei tāua i roto i te parau, i faʻaitoito ai ʻo Pauro ia tātou i te poʻipoʻi nā roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi, nō te mea tē vai ra hōʻē fā tā te Atua nō tātou pauroa. Teie ia faʻaipoiporaʻa rahi tā tātou e tīaʻi nei, tō tātou Fatu. E reira tātou e ʻoaʻoa, e ʻatau, e ʻahiti noa atu. Nō reira, mea faʻahiahia roa tā tātou parau, mea faufaʻa atoʻa te parau, nō te parau a te Atua i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, mea faufaʻa atoʻa i te fānauraʻa ʻāpī, mea faufaʻa atoʻa ia tātou ʻia ineine nō terā hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Mesia, te taeaʻe Fredo. ʻOia, i roto i teie mau faʻahitiraʻa tā ʻoe e faʻahiti mai nei, pāpū maitaʻi te faufaʻaraʻa paʻi e te parau, e te manaʻo tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra nō te mau taʻata tātaʻitahi, e tae noa atu i te mau ʻutuāfare o tei here i te Atua. E nō te mea, e ʻua tiʻi mai te Atua, ʻua haere mai Ietu i roto i teie ao, nō te faʻaineine, e nō te faʻaineine, nō te tītau manihini i te mau ʻutuāfare atoʻa e tē vai ra hōʻē tāmāʻaraʻa rahi, ʻia au i tāna i faʻaue mai i roto i te Mataio pene 22, te hōhoʻa te reira tāna i haere mai nō te faʻaineine. Nō te mea tē parau ra hoʻi i roto i te Ioane pene 14, e haere vau. Haere vau e faʻaineine i te hōʻē vāhi. Nō vai taua vāhi ra? Nō te mau feiā o tāna i haere mai i roto i teie ao, tāne, vahine, mau tamariʻi i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, tītau manihini ʻoia nō terā ʻamuraʻa māʻa e vai ra i niʻa i te raʻi. ʻIa parahi te mau ʻutuāfare atoʻa e ʻauahatihia i teie vāhi, tāna i haere faʻaineine, nō reira ʻo Ietu i parau ē, rave rahi te parahiraʻa i ʻō. E te reira mau parahiraʻa, nō te tāne e te vahine, e tāna mau tamariʻi. Nō te mau ʻutuāfare atoʻa i teie mahana, ʻo tei tiʻaturi ra i roto ia Ietu Mesia. ʻO tei hinaʻaro faʻaʻahu ia rātou i roto i terā taʻahiraʻa i nei. Tē nā ʻō ra ē, ʻua, mea nā hea parau ē, ʻua horoihia rātou, ʻua tāmā ia rātou. ʻO te reira mau ʻutuāfare nō te mea, ʻua faʻaineine ʻo Ietu i te hōʻē ʻahu nehenehe roa i te reira mahana, e tomo atu ai i roto i te reira vāhi, i roto i te pātireia. Parau nehenehe roa te reira parau nō te ʻĒtārētia, tāna, e te oraraʻa atoʻa tā tātou i tuatāpapa iho nei i roto i te ʻatiraʻa te tāne e te vahine, nō te, e tae noa atu i te mau tamariʻi. Nō te tītau manihini a Ietu i haere mai i roto i teie ao. ʻUa haere mai ʻoia e pohe, nō te mau taʻata atoʻa. Teie nei te parau ra, te parau nā te Atua, nō te feiā ra i faʻaroʻo. ʻO tei faʻaroʻo i terā reo tō Ietu i te piʻiraʻa ē, e vai ra hōʻē vāhi maitaʻi e vai ra i niʻa. ʻO rātou anaʻe, teie nei, Teie parau e hōroʻahia mai nei, e parau atoʻa teie nō te faʻaararaʻa i te mau taʻata atoʻa i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, e tītau manihini mai ra Ietu. Te rāveʻa ē, mea nā roto i te pohe o Ietu e tae ai tātou i ʻō. ʻIa fāriʻi rā tātou i te faʻanahoraʻa tā Ietu i vaiiho mai. E nō reira paʻi ʻoia hoʻi, nā ʻoe i roto i te Efetia te pene 5 o tā tātou i ʻāparau mai iho nei, i roto i te Efetia i te pene 6, Pāpū Wili, haʻamata mai, mai te ʻīrava 10, e haere mai te ʻīrava 20, te paʻi, terā paʻi parau e, te parau ra paʻi Pauro e, nā hea parau? I roto i te ʻīrava 10, e tēnā na, e au mau taeaʻe, ʻia itoito ʻoutou i te Fatu ra i tōna iho pūai rahi. E te faʻahiti ra ʻo Pauro te parau nō te ʻahu, ʻahu nei te hana tamaʻi a te Atua, ei rāveʻa nō te pātoʻiraʻa i te mau rāveʻa a te ʻenemi i te Atua, mea Pāpū Wili. Nō reira, te faufaʻaraʻa o te parau a te Atua, mea faufaʻa te reira i roto i tō tātou. E terā te ʻahu hana tamaʻi tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe tātou i ʻahu. Pātoʻiraʻa i te mau rāveʻa a te ʻenemi, terā ia e parauhia ra e ʻāruʻa i roto i te uiraʻa te parau nō te faʻataʻaraʻa. Hinaʻaro ānei terā nō te Atua? E te faʻaearaʻa tāne, tāne, tē hinaʻaro atoʻa ānei te reira o te Atua? Vahine, vahine, tē hinaʻaro atoʻa ānei te reira o te Atua? Tē taʻa ra ia tātou, ʻaore rā te hoʻoraʻa i tōna tino, ʻia roaʻa mai te moni, tē hinaʻaro atoʻa ānei rā te reira o te Atua? E terā te mau rāveʻa pūai nō te pātoʻiraʻa i terā mau mea, Pāpū Wili. E nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, e tēnā na, e au mau taeaʻe, ʻia itoito ʻoutou i te Fatu, e i tōna ra pūai rahi. Terā parau ē, ʻia itoito ʻoutou i te Fatu e tōna ra pūai rahi, te mau taʻata ia ʻo tei haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto anaʻe i te Metia, e te Metia anaʻe. E mai te peu e haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia, e te Metia anaʻe, e aha paʻi ia te mea nehenehe e haere mai nō te faʻatūroriraʻa ia tātou? ʻAita roa ia hōʻē mana aʻe e nehenehe e haere mai faʻatūrori ia tātou. Mai te peu rā ē, teie haereraʻa tō tātou i te Metia ra, mea haere pāpū ʻore, mea pāpū ʻore atoʻa ia tō tātou mauraʻa i niʻa i te Metia, e ʻōhie noa ia tātou i te topa. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te manaʻo nei, tē tītau mai ra te Atua ia tātou, ʻia ʻahu tātou i te haʻana tamaʻi atoʻa a te Atua ra. E ʻia pūʻohu anaʻe tātou i teie manaʻo nei, ʻo te ʻahu parautiʻa ia. E au ia i terā manaʻo tei hōroʻahia mai i roto i te Mataio pene 22. Terā ariʻi ʻo tei faʻatupu, terā parabole o tā te ariʻi i faʻatupu i te tahi ʻōroʻa tāmāʻaraʻa. E rave rahi te mau taʻata ʻo tei tītauhia, te feiā mātāmua i tītauhia, ʻaita rātou i tae mai, ʻua tuʻu faʻahou ā te ariʻi i te mau tāvini, nō te mea ʻaita te tahi pae i tae mai, e teie nei, haere ʻoutou nā te mau arava atoʻa o te mau purōmu, e ʻohi mai ʻoutou i te mau taʻata atoʻa e au ia ʻoutou ʻia ʻohi mai. E ʻua haere rahi mai te mau taʻata tei tītauhia atu ʻia haere mai i te ʻōroʻa tāmāʻaraʻa. E i tō te ariʻi haereraʻa mai e hiʻo i te mau taʻata ʻo tei haere mai i te ʻōroʻa tāmāʻaraʻa, tē ʻite ra ʻoia i te hōʻē taʻata, e ʻaita tōna e ʻahu faʻaipoiporaʻa. Terā ʻahu faʻaipoiporaʻa, ʻo te aha ia? ʻO te ʻahu parautiʻa ia. E ʻo te mea ia tā Pauro e hinaʻaro nei, tā pāpū mai ia tātou i ʻō nei, roto i te ʻīrava 6, e te ʻīrava pene 6, e te ʻīrava 10, ʻia nehenehe te mau taʻata teretetiāno atoʻa, ʻia ʻahu ia rātou i te haʻana tamaʻi a te Atua, ʻoia hoʻi terā ʻahu parautiʻa. E nā terā anaʻe ʻahu parautiʻa e faʻaora ia tātou, ʻia tae i te mahana tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia e hoʻi mai. Mea faʻahiahia atoʻa ia tātou, te mau taeaʻe tuahine, te mau tāne faʻaipoipo, te mau vahine faʻaipoipo, ʻia māramarama. Nō tātou pauroa i te poʻipoʻi, te māramaramaraʻa ia tātou i te faufaʻaraʻa o te hinaʻaro o te Atua nō tātou. Parau mau, hōroʻa te Atua i te tiʻamāraʻa i roto ia tātou. Te faʻaitoitoraʻa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi. Nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te parau, nō te faufaʻaraʻa o te faʻaipoiporaʻa o tā te Atua i haʻapiʻi i roto i te Faufaʻa Tahito i tae mai i teie mahana. ʻAita te reira parau, ʻaita te reira parau i mau. Tē vai noa ra terā parau i tae mai i teie mahana, terā rā, mea rahi te mau ʻohipa e haere mai ra e faʻatūrori i te faʻanahoraʻa a te Atua, te taeaʻe Fredo, te ʻenemi tē haere mai ra e faʻahuru ē, tā tātou e ʻite ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e i te taʻa ra ia tātou e mea fifi roa. Teie nei tē hinaʻaro nei tātou e faʻahoʻi faʻahou ia tātou i roto i te parau a te Atua, e aha te ʻōpuaraʻa a te Atua nō tātou tātaʻitahi, te taeaʻe Fredo. ʻOia, i roto paʻi i te manaʻo tā tātou e hiʻo mai nei, parau mau. Tō te Atua terā hinaʻaro ʻia vai ā te parau te haʻaipoiporaʻa ʻia haʻapaʻo maitaʻihia i tae noa atu i te mahana e hoʻi mai ʻo Ietu. ʻUa ʻite rā tātou i teie mahana ʻua tupu, ʻua hahi ʻē te faʻanahoraʻa, e mea rahi te ʻohiparaʻa tā te tiaporo. Nō reira Pauro i parau ai i roto i te pene 6 o te ʻEfetia, i te mau taʻata atoʻa ʻia itoito. ʻIa itoito, nō te mea, nō te pātoʻi, nō te ʻaroraʻa, e au hoʻi te mau hana tamaʻi a te Atua. E hōroʻa mai ra te parau nā te Atua, e ono nā huru hiʻoraʻa, e te hiʻoraʻa hopeʻa roa nō te maitaʻiraʻa i roto i te reira mau faʻanahoraʻa, e te parau ra hoʻi i roto i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 10, mai tē nā ʻō ra paʻi 18, mā te rave, mā te pure tuʻutuʻu ʻore, e te pure atoʻa i te aniraʻa i te vārua, mā te ara tāmau maitaʻi i te reira, i te aniraʻa hoʻi i te maitaʻi i te feiā moʻa atoʻa. Te auraʻa i roto i teie ʻaroraʻa, ʻo tā te ʻenemi hinaʻaro e faʻatupu i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, te haʻafifiraʻa, tō hoʻi te ʻatiraʻa o te tāne e te vahine, e te parau ra te parau nā te Atua i ʻō nei ʻia ʻahu mai terā ʻahu hana tamaʻi, nō te mea ʻo te rāveʻa te reira, e nehenehe parau e roaʻa te upoʻotiʻa i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, parau hoʻi i roto i te tāne e te vahine, e tae noa atu i te mau tamariʻi, ʻia nehenehe te reira oraraʻa, ʻia tāmau ai terā ʻatiraʻa i roto i te Mesia, e nā roto hoʻi i te parau, tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra, e noaʻa i te maitaʻiraʻa e hau atu ā i te raveraʻa e hope roa i te hinaʻaro tā te Atua e hōroʻa mai, nō niʻa hoʻi terā parau te ʻatiraʻa a te tāne e tāna vahine, e tae noa atu i tāna mau tamariʻi. Mai te reira atoʻa te parau te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tōna ʻatiraʻa i tōna iho Fatu e tae noa atu i te mahana e hoʻi mai ʻoia. Nō te mea, ʻaita tātou e ʻaro nei i te taʻata, e ʻaro rā tātou i teie mau mana o te reva, ʻua ʻite tātou ʻo vai, te temoni, te tiaporo i roto i tāna mau rāveʻa, e tae noa atu i te tahi o te mau taʻata e faʻatupu ra i te reira fifi i roto i tō tātou oraraʻa ʻatiraʻa i te vahine, ʻaore rā te tahi o te mau faʻanahoraʻa atoʻa e ō mai, nō te mea, nō reira ʻo Pauro e parau ai, e ʻahu, tēnā ʻahu hana tamaʻi, nō te mea e rāveʻa te reira e upoʻotiʻa ai. ʻIa ara nā roto i te pūai taʻata, e tuʻuhia ra te Atua i roto i te reira mau faʻanahoraʻa atoʻa e manuia ai te parau te ʻaroraʻa. Teie nei, e haʻapaʻo ia te reira mau hana tamaʻi tā te Atua e parau ra ia tātou, e hoʻi i roto i te ʻīrava 14, te reira ia tā mātou e hōroʻa atu nā ʻoutou i te mau ʻutuāfare atoʻa i teie poʻipoʻi, manuia e tātou. Tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 14, ʻa tātua na tō ʻoutou taʻupu i te parau mau. E mai te tāpoʻi ʻōuma ra o te parau tiʻa i te ʻahuraʻa. Tōna auraʻa, te hana tamaʻi mātāmua roa te parau ra ʻo Pauro ia tātou ē, ʻa rave i te parau a te Atua e māʻa nā tātou i te mau mahana atoʻa. Te piti i roto i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra paʻi, e mai te faʻatāmāhia tō ʻoutou ʻāvae i te faʻaineineraʻa o te ʻevaneria o te hau. ʻO vai teie ʻevaneria? ʻO te Mesia ia. Te piti o te mauhaʻa. E te parau ra i te ʻīrava 15, te ʻīrava 17, ā? E tē nā ʻō ra paʻi, ʻa rave atoʻa hoʻi i te faʻaupoʻo i te ora, e te ʻoʻe o te vārua ra o te parau a te Atua. Te parau mai ra te Atua ia tātou ē, e ani i te Vārua Maitaʻi. Nāna e tauturu, ʻoia e ʻoʻe matapiti i roto i te parau nō te arataʻiraʻa ia tātou, i roto i te parau a te Atua. E te pae, e te maha, te ʻīrava 18, e tāmau tātou i te pure, te pure tuʻutuʻu ʻore. E ora tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa. Terā Papi, te mau rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai, nō te mau ʻutuāfare atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi, manuia ia tātou i roto i teie ʻaroraʻa, Papi Willie. ʻOia. Mai te peu e haere noa tātou, mā te ʻore tātou e haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau nā te Atua, ʻaita atoʻa ia te pure e riro ra ei mea faufaʻa rahi. ʻEre, e te mea ia tāʻu e peʻapeʻa ana i teie mahana, nō te mea, te pure i teie mahana, mai te mea ra ē, tē riro nei te pure mai te tahi ʻohipa haʻuti ra e hiʻo noa atu ʻoe, e ravehia te reira ʻohipa i roto i te taime tūʻaroraʻa, te taime porititaraʻa. E ʻaita paʻi e fā, e nehenehe te Atua ʻia māhia mai roto i te reira ʻohipa. Mai e rave noa tātou i te hiʻoraʻa, mai te peu i roto i te taime porititaraʻa, ʻaita ia te parau nō te aroha e ʻitehia i roto i terā pupu e terā pupu, maoti rā, ʻo te faʻahaparaʻa ia i terā pupu, e te faʻatiʻaraʻa i te pupu e parau ra. ʻIa haere noa mai tātou i roto i te oraraʻa teretetiano, tā tātou hoʻi e ʻite nei te manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti ra nei i roto i te Efetia i te pene 6, e reira tātou e ʻite ai ē, e aha te mauhaʻa tamaʻi pae vārua tā tātou e ai ʻia ʻahu, ʻia nehenehe tātou ʻia upoʻotiʻa, i roto i te hiʻoraʻa hopeʻa ra, maoti rā, terā ia hoʻi ia parau tā tātou i faʻahiti aʻenei, te parau nō te tūʻatiraʻa ia tātou e te Atua, nā roto i te pure. ʻUa riro te pure mai te tahi pāmuraʻa aho nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa, tātou e tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, nō reira te taeaʻe Alfredo, e aha te tahi manaʻo hopeʻa pūʻohuraʻa nō tātou i roto i te roaraʻa o te hepetoma i te parau tā tātou e hiʻo mai? ʻAita, tē taʻa ra ia tātou te faufaʻa rahi paʻi i te parau te haʻaipoiporaʻa, haʻaipoiporaʻa, hōʻē taoʻa hōroʻa atoʻa te reira tā te Atua e hōroʻa mai, e nō te oraraʻa te ʻutuāfare tāne vahine, e tae noa atu hoʻi tō rāua ʻatiraʻa e tō rāua Atua. Papi Willie, te manaʻo pūʻohu ra. E, manaʻo pūʻohu, te tītauraʻa ia, ia tātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei, mai te peu e haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau nā te Atua, terā ia tā te ʻāpōsetolo Ioane e faʻahiti ra, e ao tōna tō te taiʻo, tō te faʻaroʻo, e tō te haʻapaʻo i te parau atoʻa i pāpaʻihia, nō te mea, eʻita roa atu e hape te manaʻo, e tupu iho ā nō te mea te Atua tei parau. Terā ia te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo te hope roa tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei hepetoma. Māuruuru maitaʻi i tō tātou faʻaroʻo tāmau noa raʻa mai i tā tātou tuatāpaparaʻa. E tē parau nei mātou ia tātou, ʻia haʻamaitaʻi faʻahou mai ā te Atua ia tātou, ʻia tauturu faʻahou mai ā te mana o te Vārua ia tātou, nō te ʻimiraʻa ia i te Atua i te mau mahana atoʻa, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa tātaʻitahi, i roto atoʻa i tō tātou oraraʻa tāne vahine, e i roto atoʻa i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua i te mau ʻutuāfare atoʻa e vai nei i roto i te fenua tō tātou nō Pōrīnetia farāni nei, e ʻia ineine te mau ʻutuāfare i te fāriʻiraʻa i te Atua, e ʻia ineine tātou nō terā mahana e hoʻi mai ai i tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, e pūʻohuraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei au e taiʻo i te tahi ʻīrava nā tātou, e pūʻohu roa ra, e pure atoʻa nō tātou, teie ʻīrava tē parauhia ra te parau nō nā vārua e hitu. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te nūmera hitu, te nūmera maitaʻi roa ia terā o te Atua ia. I roto i Itaia te pene 11, Ésaïe 11, Itaia te pene 11, mai te ʻīrava 1, e faʻaea i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra ē, e tupu te hōʻē ʻohi nō roto i te tumu ra o Iese, e riro te hōʻē aveave nō roto i tōna ʻāʻā i te hotu rahi. E vai ā te vārua o Iehova i niʻa iāna, te vārua o te paʻari, e nō te ʻite, te vārua faʻaao, e nō te pūai, te vārua nō te ʻite, e nō te mataʻu ia Iehova. E rahi hoʻi tōna ʻite i te mataʻu ia Iehova, e ʻore hoʻi tāna parau e faʻaauhia i te ʻite i tāna mata, e ʻore hoʻi ʻoia e aʻo i tōna tariʻa ʻia faʻaroʻo ra. Terā tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai, ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou, e nā te Atua hau tātou e tīaʻi. Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf. Te reo o te tiʻaturiraʻa.